Halo, assalamualaikum Sobat Viral News. Apa kabarnya? Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pada kesempatan kita kali ini, Viral News masih akan berbagi tips sederhana untuk masalah kesehatan. Kali ini kita akan mengambil salah satu tema yang sedang banyak kita alami, yaitu batuk dan pilek. Mungkin sobat-sobat semua di rumah merasakan yang namanya batuk yang sangat mengganggu. Biasanya kita akan mencari obat-obatan yang cocok untuk kita. Nah, pada kesempatan kita kali ini, kita tidak akan membahas obat apa yang cocok untuk sobat semua, tapi kita akan berbagi tips bagaimana cara memanfaatkan obat-obatan yang biasa sobat lakukan untuk memaksimalkan manfaat dari obat tersebut. Nah, di sini saya mempunyai satu obat batuk cair atau OBH yang biasa saya pergunakan untuk menyembuhkan batuk yang sedang saya alami. Oke, pada biasanya batuk ini atau sirup obat batuk ini kita minum 1 sendok ya. 1 sendok sekali tenggak atau sekali minum, biasanya satu hari itu 3-4 kali, pagi, siang atau sore. Nah, di sini saya akan berbagi tips sederhana yang sudah saya lakukan juga berulang-ulang kali. Alhamdulillah manfaatnya sangat penting. Oh ya, sobat bisa memanfaatkan obat batuk apapun atau merek apapun, tergantung sobat semuanya biasa cocok seperti apa. Kita di sini hanya membahas cara untuk mengkonsumsi yang paling efektif yang sudah saya lakukan berulang-ulang kali dan cepat untuk menyembuhkan batuk. Caranya bagaimana? Cukup mudah banget. Ambil sirup obat batuk seperti ini. Nah, seperti ini yang biasa sobat minum atau sobat pergunakan, bebas. Boleh merek A, B, atau C, boleh yang saset, boleh yang apa, silahkan. Caranya kalau kita biasanya sekali minum adalah 1 sendok, kita balik. Kita minumnya hanya cukup 1 atau 2 tetes atau sebagian kecil saja. Tetapi itu diminum sesering mungkin. Bila kita tenggorokan kita batuk, minumlah atau kasihlah obat batuk tersebut 1 atau 2 tetes saja. Sekedar untuk membasahi tenggorokan kita yang kering atau tenggorokan kita yang gatal. Nah, itu adalah tips yang biasa saya lakukan untuk mempercepat penyembuhan batuk akibat flu atau demam. Nah, demikian tips tentang bagaimana untuk menyembuhkan batuk dengan cepat, dengan efektif, menggunakan berbagai macam obat batuk yang biasa sobat semua minum atau konsumsi. Demikian video dari Viral News, mudah-mudahan bermanfaat. Sampai jumpa di video-video Viral News berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.